Azul Iqbayliyen ifehmen taqbaylit. Iḍelli mi d-hedreɣ ɣef imjuhad, ɣef Ɛmiruc, ɣef Ɛebban Remḍan, ɣef kullec. Ils n'ont rien compris de ce que j'ai voulu dire. Ur fhimen ara. Ur fhimen ara d acu i lmeqsud-iw, enfin, je les emmerde. Lameɛna, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. D win akken i ten-yenɣan. I diri, mačči d nekk. Win akken i ten-yenɣan. Ara truḥem ad txedmem irgazen. Ad s-tinim la mémoire n ccuhada. Ass-agi, wigi wen-d-nniɣ akka dɣa, wigi ijuhden akka ɣef Lezzayer iḥfan. Tǧeɛlem dɣa juhden ɣef la liberté neɣ ɣef wakal? Non. Ur juhden ara ɣef annect-a, puisque widak ukud ijuhden nɣan-ten déjà, wway gar-asen i ttemyenɣan. Tagi d yiwet. Tis snat, d acu i yi-iqerḥ lḥal mi ara waliɣ yiwen, baba-s d lkulunel neɣ d lkumandu neɣ d acu-t, nɣan-t Izzayriyen-agi yesɛan les plateaux n télévision, ad t-ttɛaraḍen ad yettezmumug di les plateaux n télévision. Ukan d nekkini, baba yessufeɣ Iṛumyen, neɣ jeddi yessufeɣ Iṛumyen, u nɣan-t Izzayriyen. Wigi akka yellan tura. Ur ttruḥuɣ ara les plateaux n télévision-nsen ad hedreɣ s taɛrabt. Ad ruḥeɣ les plateaux n Iṛumyen axir, parce que Iṛumyen ur ten-nɣin ara. Ur ten-nɣin ara. Ɣas llan ugad nɣan Iṛumyen, toujours ttwazenzen s wigi, s lḥerka-agi yellan. Tagi d tis snat, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Si vous respectez vraiment la mémoire n yimjuhad, d acu txeddmem i Fransa? Vous foutez quoi en France? Pourquoi vous venez en France? Amek ṣafi baba-k nɣan-t Iṛumyen? Je parle tura wid ṣṣeḥ d Iṛumyen i ten-yenɣan. Neɣ jeddi-k nɣan-t Iṛumyen. Ass-agi, arraw n warraw n jeddi-k-agi nɣan Iṛumyen, ad ttleɛliɛen di Fransa, ad ttazzalen ar Fransa, u ad ttɛicin di Fransa. U ferḥen. Ggumaɣ ad tt-fehmeɣ. Amek, baba, ẓriḍ, baba, nɣan-t Waɛraben. Ad truḥ ɣer les plateaux n télévision-nsen, u ad d-heddreɣ ɣef baba, ad d-heddreɣ ɣef l'histoire. Amek i t-nɣan? Cukkteɣ deg ma qqaren aḥerki. Neɣ baba, nɣan-t Iṛumyen, arraw n warraw-is msakit, ruḥen-d ḥerraga ar Fransa. Ur ufin ara acu ara ččen, rewlen-d ar Fransa. Nekkini mačči d imjuhad widak, mačči d ccuhada. Ur sɛin ara akk la mémoire imi ayen akkenni i ruḥen ad xedmen, mačči d ayen akkenni umi xemmen, neɣ ur smeyyzen ara. Keččini ad truḥeḍ ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ma truḥeḍ ɣer lḥaǧa, ad txedmeḍ lḥaǧa, tesɛiḍ quand même un but. Nutni aucun but. Ur ẓriɣ anwa i tebɛen deffir, am lmal, am akraren, ssufɣen Fransa, ggran-d wa nɣan-t, wa nɣan-t widak akkenni i t-igidin, wa xenqen-t, wa kul yiwen d amek. Aẓaḍ anwa i d imjuhad nekkini? Wallah, ar imjuhad ar d wigi-agi yettɛicin i Fransa sans papiers. Ar d wigi i d-iruḥen ḥerraga. Ar d les makistes yellan dagi d imjuhad. Awamma gar wiyaḍ akk yeṭṭfaren adabu-agi, d addat-sen tewwin agar d lḥerka. Wigi d ṣṣeḥ d iḥerkiyen. Ɣas baba-s d amjahed, ikufeḥ ɣef Fransa, itbeɛ ass-agi Lezzayer iḥfan. I s-yesserwan lhemm, i s-yesserwan ccer. Ad yettmenni ad d-yeffeɣ syenna, yerna baba-s nɣan-t. Ad yessaram ad d-yeffeɣ syenna. Neɣ ma ulac ad yeqqar taḥya Lezzayer. Ur fhimeɣ ara akk. Ki ɛerḍeɣ ad fehmeɣ gumma. Amjahed ara yesɛun nationalité française. D amjahed wagi. Nationalité algérienne, s-nini ikufeḥ ɣef Lezzayer, fkan-as nationalité. I nationalité française, amek amjuhad, la majorité n yimjuhad-agi d-yeggran akka, sɛan akk lekwaɣeḍ n Fransa. Rnu tayeḍ, imjuhad-nni yesɛan iṣurdiyen, ttruḥun ttdawin dagi di Fransa. Kif kif-iten. Ki ḥemmu, ki temmu. Bouteflika d axabit, yettṣwani Fransa i la Suisse. Tebboune d axabit, yettṣwani i l'Allemagne. Aṭas. Lḥusin Ayt Ḥmed, nekkini cfiɣ, yettṣwani dagi. Neɣ llan kra n yimjuhad i d-wwin ar dagi, ur ttadreɣ ara ismawen-nsen, ṣwaniyen-ten dagi di Fransa. Iḍelli contre Fransa, refden ssaḥ Fransa, bac ad tqeɛɛed tmurt-nsen. Finalement, d Fransa-nni i d-ssufɣen, i d-tebɛen bac ad ten-teṣwani. Ur ẓriɣ ara tura ma d lmux i tesɛam, ad tfehmem. Ur ḥwaǧeɣ ara akk lɛebd ad yi-d-yini la mémoire n ccuhada, il faut la respecter. Ulac ccuhada, ulac, ça n'existe pas. Lukan tella ccuhada, tili ad tebɛen warraw-nni-nsen, ur ttruḥun ara ar win ad t-yenɣan. Ama d Izzayriyen-nni i yenɣan, ama d Ɛebban, ama d Ɛmiruc, ama d Ceɛban, ama d Ceɛbani, ama d Luṭfi, ama akk i ten-yenɣan ax. Aneggaru cfiɣ d Lwennas Arib, Lkuna Mgala, nɣan-t. Mačči d Iṛumiyen i t-yenɣan, d Izzayriyen i t-yenɣan. Wagi ma yenna-yi-d ad ruḥeɣ ad ɛiceɣ i Fransa, yesɛa lḥeqq. Mmi-s n Ɛmiruc ma yenna-d ad ruḥeɣ ad ɛiceɣ i Fransa parce que Fransa tenɣa-t, parce que yettwazzenz par Ɛli Kafi, yesɛa lḥeqq. Mais bac ad yettruḥ ar les plateaux n télévision n widak akkenni izenzen baba-s bac ad t-nɣen, nekkini je suis pas d'accord. Je suis pas vraiment d'accord. Ainsi de suite, ttwaliɣ-ten. Yaxi nɣan baba-k. Iṛumyen atan a sidi, d Iṛumyen i yenɣan baba-k. D Iṛumyen i d aɛdawen-ik. Ayen theddreḍ s tṛumit, ayen ur theddreḍ ara s tmeslayt n yemma-k kan. Awa xaṭi, ula d taɛrabt i tt-ihedder-itt. Ula d taɛrabt-nni i yenɣan baba-s, ihedder-itt. Safi, fehmet-iyi-d tura, ɣur amek tebɣam, anda ara teddem, ad terrem kunwi. La mémoire iǧehden, d sans-papiers-nni yemmuten di lebḥer. Widak d imjuhad, bla Rebbi ar d widak i d imjuhad. Imjuhad d arrac-agi-nneɣ akk yellan i lḥebs. Akanadi ur wen-ten-iceggeɛ ara. Au contraire, yessamsawen, ara yettawi tilawin-nwen, ad d-rbizen s ixxamen. Anwa d listiɛmar, ansa-agi asmi d-truḥ testeɛmar-aɣ? Anwa tt-id-yewwin? Mačči weḥd-s i d-truḥ. Anwa s-ifkan afus? Sidi Ɛebdelqader. Sidna Ɛebdelqader, Messali Lḥaǧ yuɣen Émilie Bosco. Ayen akken Messali Lḥaǧ yuɣ ara bent Ɛuthman ben Nafaɛ. Ayen yuɣ ara Faṭima neɣ Ɛica. Ur ken-fhimeɣ ara akk, a Leqbayel. Je comprends rien. Ass-agi, ad ten-ttkellixen, ad truḥ tura na timeqbert-nni n ccuhada, tmerka akk s taɛrabt, akk na ssiɛqa, anwa i ken-id-yewwin s tneslemt, bismillah, ilayhi raǧiɛun, anwa i wen-d-yewwin Fransa ar dagi? D inselmen. Lɛutmaniyin-agi d acu-ten? S ufus Izzayriyen-agi, akk anwa i d iḥerkiyen i nettawin Iṛumyen, znuzun-ken. D wigi, ass-agi, d ccuhada-agi, zeɛma txemmem-asen la mémoire. Tbeccem-ten s Lqur'an Lkarim, s Bismillahi Rreḥmani Rraḥim, s la ilaha illa raǧiɛun. D ibeccan i tbeccem. Ternam tḍergem-ten s yismawen s taɛrabt. Fket-iyi-d yiwen, fket-iyi-d yiwen umjahed umi tmerkim la tombe s teqbaylit. Ḥaca ugaden yemmuten d ineggura. Neɣ widak yebɣan. Les derniers-agi, mačči d imjuhad, je parle deg imjuhad-agi n 2003, n 2001 plutôt, akk, arrac-nni neɣ akk. Wigi akk d imjuhad. Lwennas Meɛtub d amjahed. D amjahed aḥeqqani ameqqran. Je suis sûr et certain, lukan yesɛa dderya, mačči akka, mačči akka ara teḍru. Ur yeqqar ara تحيا الجزائر, neɣ تحيا تبون. Parce que yeẓra belli d wigi i t-yenɣan. Mazal aɣ-sselɛaben, mazal ad ken-sselɛaben. Efket lqima i lḥaǧa akken tesɛa azal, akken tettwaweqqem, akken tella. Xaṭer wagi ad dévier-agi, les virgules-agi, ad dribbler-agi, ur yemɛin ara. Ayɣer ad telḥuḍ di ddunit-ik s udribli? Neɣ s udivier? Ah, illa ubrid direct, tebɛeɣ kan mačči sya, waqila akka ar da. Ada, abrid yenǧer, abrid yeṣfan yenǧer. Akken i t-yettwali Lmak. Lmak ur yesɛi ara dévier, nekk d aqbayli, d aqbayli. Ulac dinna تحيا تبون, neɣ تحيا wihin, تحيا الجزائر، مسلمة، عربية، قرآنية، قبايلية. Ala! Les sans-papiers-agi yemmuten akk i lebḥer, mačči d Fransisen i iɛeǧben. Mullen i tmurt-nni. Tquqer-iten-id tmurt-nni. Quqren-iten-id s lḥif, s laẓ. Zzhu ulac. Kulci yeɣleq, rran-ten ar tqerɛet msakit. A gma, i yeḍran akk. Ur fhimeɣ ara nekkini, yemken teḍra yid-wen a Leqbayel, ccɣel les cassettes. Ad tuṛujistrim akk deg uqerray-nwen, times, inɣa-yaɣ Tebboune, a sidi. Mi tettureḍ akka-asen, ad tt-tḍeqqrem, ad d-ddmem tajdiṭ. Après, diɣ awen-d-ikumaṣi. Ahan yewwi tilawin-nwen, ahan ikkes-awen ɛeryan, atan wten-ken s rrṣaṣ, atan akka, atan akka. Mi teččureḍ akasat-nni ad tt-tḍeggṛem. Ccɣel ad tettum. Gardit la bobine-nni, gardit-tt, gardit-tt deg uqerray-nwen. Ilaq ur tetteffeɣ ara. Ur tetteffeɣ ara, ayen yeḍran akk deg-k. Ayen yeḍran akk deg-k, mačči d la cassette, ad s-neqqar s CD, ɛyiɣ deg-s ass-agi d Mexluf, neɣ ɛawed-d a CD-nni, ruḥ ad tebɛeḍ, ad ttuɣ tuɣac-nni-ines timezwura, la, mačči akka. Ddunit-ik, ddunit-ik mačči d a CD neɣ d la cassette ad tt-tḍeggreḍ. Ddunit-ik d amezruy. Ad yeqqim i lebda. Eǧǧ-it daxel uqerruy-ik. Ḥku-t, hḍer-it. Ma d-yini yiwen, imjuhad-nneɣ, nesɛa 15 colonel, a sidi, inɛel bu les colonels, am widak i ɣ-yeǧǧan, ass-agi d arraw n warraw-nsen regglen i tmurt. Mačči pour moi, wigi mačči d ccuhada, wigi mačči d imjuhad, wigi. Ala ruḥen-d ar Fransa, xedmen lekwaɣeḍ. Cfiɣ yiwen lweqt akken i ttaɣen-d i warraw n ccuhada, les Ritmo, les Zastava, dagi Fransa. Ttawin-asen tikeryas, ileḥḥu s tkeṛṛust uṛumi, baba-s nɣan-t iṛumyen. Cfiɣ. Ruḥ ad d-taɣeḍ iɣyal-nni, l'Égypte, meqqar-tin, maɛlic. Aḥlil. Bon, yagi sɛiɣ awen-t-id-iniɣ, aytmaten. Donc, il faut prendre les choses s ifassen. Mačči d lexyal kan akkagi, tebḥirt, uma ter mazal. Lexyal n tebḥirt xedmen-t i lmal. Nekkini za un être humain. Nekkini ur ḥwaǧeɣ ara ad qqimeɣ i laẓ, mačči d aqjun. Aqjun d ṣṣeḥ ad teǧǧeḍ i laẓ, yeɛni supporti, ur tt-supportiɣ ara laẓ. Parce que nekk d lɛebd. Aqjun yezmer ad tt-iwet yiḍes toute la journée, toute la nuit, ur isett ara, ur t-id-tuqiɛ ara. Ṣebren. Nekk ur d-luleɣ ara bac ad ṣebreɣ ɣef lmakla. Ur d-luleɣ ara bac ad ṣebreɣ ɣef zzhu. Ur d-luleɣ ara bac ad ssarameɣ. Aqjun ahat, ma yeqqim i lexla ad yessaram ad d-iɛeddi wabɛaḍ, ad t-yawi. I nekk mačči d aqjun. Ad ssarameɣ melmi ay d-yefk yiwen neɣ melmi ay d-yefk Rebbi. Umbeɛd mi k-d-yefka, kini d Rebbi k-t-id-iceggɛen. Axaṭer wala, jamais walaɣ Rebbi yefka-yas i wabɛaḍ lḥaǧa. Iḍeqqer-d aportefeuille neɣ iḍeqqer-d zeɛma akka paquet n ddexxan deg yigenni neɣ d lɛibad ad ak-t-id-yefken. Après ak-inin d Rebbi i k-t-id-yefkan. Rebbi i k-d-iceggɛen win yefkan. Mais c'est pas possible, ça. Ur ẓriɣ ara, vous êtes des athées. Vous n'êtes pas des religieux, kunwi. Ur ẓriɣ acu, amek i tettamnem akkagi s ccɣel am wagi. Amek nessufeɣ Fransa, ass-agi kan, la Kabylie kamel, la nettzuxxu, aql-aɣ 10 millions d'immigrés Fransa, aql-aɣ la diaspora, acu kan nexdem, ad s-tiniḍ d axeṣṣar. Non, yella nefreḥ. Ur friḥeɣ ara nekk imi ur iɛedda ara Le Pen. Axaṭer lukan iɛedda le RN, ahat ad nessenqes yiwen n bras droit i le gouvernement-in axeṣṣar. U yerna yiwen n bras droit i yesɛa kan, d wagi kan i d bras droit-ines. Wamma aql-aɣ akk di tmurt, ad nxedem tamurt.